Sāsanassa lokassā devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariya paṭipa paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တည်းရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariya paṭipa paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokassā လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutinā upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက်နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည်အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသောတိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန်ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ်မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကိုကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေးချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ်အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကိုဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသောနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကတ္တဝမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပါးကုန်အံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbī kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyō. Sirati ve rājadaṭṭhā tussiṭṭhā attho sarīrampi, jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavīca dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbī kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyō. Sirati ve rājadaṭṭhā tussiṭṭhā attho sarīrampi, jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre, pāraṃ samuddassa dhārahu dūre, taro have dūrataraṃ varanti saddisādamaṃ. Asaddisādassa ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ပုံမဆိုး အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝဠာဟကနတ်၊ ပစ္စုန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ဂေါ်မန်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တဝသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်။ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā etha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā appamādārahitā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-evicchika-maṇisappadīpi, accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasānisaṃsaṃ ye suddhadevakasotthānaṃ nādhigacchanti ṭhānametesaṃ maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya assabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo, pañcamahāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhavissito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo tathū maṃ sabbadassaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā na te bhavaṃ thamamadāyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadhāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca kiñca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cāpi dānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesesi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virājacittañāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yatanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato rakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññāneyyamāññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāpettaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyyappettehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭiggaṇhantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirasaṃvāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappi. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ vuttasādiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyanuddayā, tena tissena kāmesukiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamoddhāya tissakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī, vata parittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhayantarakhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālā mārakhassorādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubhābulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Saccemārissa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihethāpi no vihetha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pavutthajīviyaṃ vā samitiṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. Taṃ kassa hetu? Tattha hito hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassa taṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dasekaparittānaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍisarā kibbisakāribhi, parittānaṃ sattasaṇṇā ahiṃsāya ca guttiyā. Yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesmiṃ ye ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, yamajjhagā podhanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, Mā te bhavantuntarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nisinā ṭhānadhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca dhāreti dakkhiṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane sattā tve ca bhujaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye ca ime sattā tibhavā muttāṃ kuṭṭhamajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabhujaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Byādhiladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Byādhiladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbāṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ခြားကို ရွတ်ဖတ်တရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ ဖို့ဘာကကို၎င်း၊ တောဆောင်နာ တောင်ဆောင်နာ မြို့ဆောင်နာ ရွာဆောင်နာ ရုပ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေဆောင်နာ ရေဆောင်နာ သာသနာတော်ဆောင်နာ သမုဒ္ဒရာဆောင်နာ ဝလာဟကနာ ပစုံနာ စတုလောကပါလနာ စကြာ ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာဆိုတာ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွန်ချာ ရက်သက်ခဲသို့ အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတာ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့နည်း။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ဘယ်ခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်က နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေသော ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်မဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အမလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းလို့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့ မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့။ မလေး၊ ကောင်းတာ မောင်ဇင်းရဲ့၊ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်း ဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်ထည့်ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးခြားတာမဟုတ်ဘူး၊ စားကုန်သောက်ကုန်၊ ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်၊ ဆီဆန်ဆားပါတယ်၊ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးမဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူ့ရဲ့ဆွေတွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုသာလေးတွေချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင်အောင် မပေးတော့ သူကလိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အသောက်သမားတွေ ရက်ထုပ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး သူတို့ကခေါ်တာ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွန်ပဲကျန်တော့တယ်၊ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး၊ ဘေးက ဝန်းတရံကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်၊ မိုးနံပင်တွေရှိတယ်၊ တောထနေတယ်၊ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် ဒီဒေါ်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုတာ အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ ဒေါ်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ကွန်ချာ သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်၊ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း Tvaṃ bhagavā itipi arahaṃ arahantaṃ bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamosīra pākāro သော က ဒီ ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာ ရွတ်နေရခြင်းသည် သူက အဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီးဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မိုးနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပုလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပုလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နေ၊ သွားအောင်လုပ်နေ၊ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး၊ သူက ပုလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွာ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပုန်းပြီးတော့ နေကြရတယ်။ ။ ဒါ အဒေါ်ကြီး အဲ့ဒီနေရာနဲ့ လွတ်တော့သွားတယ်။ သူ့ဘယ်သူမှ ဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးက ဘယ်သူမှ အဖော်မပါဘူး။ သူတယောက်တည်း လာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့ အစောင့်အရှောက်တွေ မြင်ရတယ်။ သူ့ဘာသူတော့ အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်က ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ တခါက အရာရှိကြီးတယောက်နဲ့ တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာ တောဖိုသူပုန်တွေက ဖမ်းခံရတယ်၊ လူလေးယောက်။ ဖမ်းခံရတဲ့ သူလည်း တယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်က တနေရာ ဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ သူ့တော့ တခုလုံး သစ်ပင်ကြီးမှာ ချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ ပစ်သတ်တော့မှာထင်ရဲ့၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်း ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှ မှတ်သမျှ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချပဲ ရွတ်ပြီးတော့ နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲ မသိဘူး။ သေနတ်သံတော့ မကြားသေးဘူး။ သူပုန်က သူ့ကို ဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲ ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချပြီးတော့ ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူက သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွား၊ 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 မင်းသွားတော့ ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီး ချည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ သူ့ရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးသေးဓားမြဘေးမှလည်း လွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်း ဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါ မှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးလို့ ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါသာရွတ်နေ၊ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါပဲ။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်း ဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်း ဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း၊ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ချသာ ဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ။ မှတ်ထား၊ အဲ့ဒါ ဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းက ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်။ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။ အဲ့ဒါက ရှေးကကြားခဲ့တဲ့ ဟိုးဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး အမိန့်ရှိသွားတဲ့နည်းပဲနော်။ ဒါမှတ်ထားကြ။ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ပြီးပြီ။ စိတ်ရှင်းရှင်းနေကြ။ ဒီပရိတ်ရည်အိုးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ဘူးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ထားတဲ့အခါ လူထိုင်တဲ့ထိုင်ခုံအောက် မထားရဘူး။ လူအိပ်တဲ့ကုတင်အောက် မထားရဘူး။ မသန့်ပြန့်တဲ့နေရာ မထားရဘူး။ သူတို့ကို သန့်ပြန့်သောနေရာ ထားရမယ်။ စားပွဲပေါ်၊ ဗီဒိုပေါ်၊ ဘုရားစင်ပေါ် ဒီလိုနေရာ ထားရတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်အိုး၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေပေါ် မသန့်ပြန့်တဲ့အဝတ်တွေလည်း တင်မထားရဘူး။ ပရိတ်ရည်ကို သုံးနိုင်တယ်။ မျက်စိနာ၊ ဘာကြောင့်နာလဲ။ မျက်စိနာဖြစ်တယ်။ မျက်စဉ်းခတ် ကောင်းသွားတယ်။ နားအူနားကိုက်၊ နားပီယို၊ နားလေထွက်၊ အဲ့ဒါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့စွတ်စွတ်ပြီးတော့ နားကြပ်ကြပ်ပေးပါတဲ့။ တချို့ကြားနေတဲ့နားတွေကျတော့ ခပ်ကြာကြာလေး ဇွဲရှိရှိနဲ့ ကြပ်ပေးရမယ်။ ကြီးလာတယ်တဲ့။ လေးပြီးသားလူတွေ ပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်။ နှာခေါင်းသွေးယိုသွေးလျှံ၊ ဖွတ်ဆိုအိုနာ၊ နှာခေါင်းပိတ်တဲ့ရောဂါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့ဆွတ်ပြီးတော့ ရှူရှူပေး၊ အဲ့ဒါကောင်းသွားတယ်။ ကိုယ်ပေါ်ဖြစ်တဲ့အဖုအပိတ် အကြိတ်အခဲကြီးတွေ ချုပ်ဘုန်းကြီးလာလာပြကြတယ်။ အပြင်ကင်ဆာရောဂါဖြစ်တယ်။ သစ်ပင်ပွတ်တက်နေသလိုဟာကြီးတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့ သုတ်သုတ်ပေးတာ တချို့ 3၊ 4၊ 5 ရက်နဲ့ပျောက်တယ်။ တချို့လည်း 10 ရက် 15 ရက်ကျမှ ဒါတွေပျောက်သွားတယ်။ ဝမ်းတွင်းရှိတဲ့ရောဂါ ပရိတ်ရည်သောက်နိုင်တယ်။ အစာအိမ်ကင်ဆာ၊ လည်ချောင်းကင်ဆာ၊ အသည်းကင်ဆာပျောက်တယ်။ အမျိုးသမီးအချို့ဖြစ်တတ်တဲ့ သားမြကင်ဆာ၊ သားအိမ်ကင်ဆာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အူကျရောဂါပျောက်တယ်။ တီဘီအဆုတ်နာပျောက်တယ်။ နှလုံးရောဂါပျောက်တယ်။ အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ၊ အူကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ ဒါတွေလည်းကောင်းတယ်တဲ့။ သွန်းပယောဂ၊ နတ်ပယောဂဆိုတဲ့ဟာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ပရိတ်ရည်သုံးလို့ လျော့သွားတဲ့အခါ ပွားပွားပေးရတယ်။ ပွားတယ်၊ ပွားတယ်ဆိုတာ ရေသန့်ထပ်ထပ်ရောတာပဲ။ အဲ့လိုထပ်ထပ်ရောလို့ရှိရင် ဒါက ပရိတ်ရည်ဟာကို အဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတယ်။ 10 နှစ်ကြာထား အာနိသင်မပျက်ဘူး။ ပရိတ်ရည်ကို တချို့ဟာတွေ လှိုင်းခတ်ပြီးတော့ ဆူနေကြတယ်။ ဟိုဘူးကြီး တော်တော်ကိုဆူနေတယ်။ ဆူတယ်။ ကြည့်ကြ။ ဆူတယ်၊ ဆူတယ်။ ဟောဒီဘူးကြီးဆူတာ။ လွှတ်လိုက်တာ။ အောက်ဝင်ကြည့်ဆူတယ်။ လှိုင်းတွေကဆူတာ၊ ဆူတာ၊ ဆူတာ။ ရေလိုက်ချဖို့ ဖတ်ပြပါဦး။ နောက်ညမှာပေါ့။ နောက်တော့မှကြည့်ပါ၊ ရေလိုက်ချ။ နောက်တော့မှကြည့်ပါ။ ဒါ လုပ်နိုင်သောနည်း ဖြစ်နိုင်သောနည်း ခုခေတ်စကားက အထာခေါ်တယ်။ အထာဆိုသည်မှာ ပရိတ်အတူတူရွတ်ကြခြင်းတူတယ်။ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်သောပရိတ်က ထက်မြက်တယ်။ ဆိုသည်မှာ အထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်။ အထာဟူသောစကားသည် ပါရမီဘဝနောက်ခံကို ပြောခြင်းဖြစ်တယ်။ ပါရမီဓာတ်ကရင့်သန်ပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ စိတ်စေတနာထက်မြက်တယ်။ ပါရမီက လုံလောက်တယ်၊ အကျိုးပေးတယ်။ ဥပမာ ပယင်းရည်တကိုးထက်ခြင်းသည် ရေကအလိုလိုထက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အာဏာစက်အစွမ်းက ဒီထဲရောက်နေတာ။ အဲဒီအာဏာစက်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောရဦးမယ်။ ဘုန်းကြီးပယင်းရွတ်ထားတဲ့ ပရိတ်တွေကို သစ်ခွေတွေနဲ့ သွင်းထားကြတယ်။ ရန်ကုန်မြို့ ကမ္ဘာအေးက သီလရှင်ကြီးတစ်ယောက်က ပရိတ်တရားကြည်ညိုလွန်းလို့ သူက သစ်ခွေတစ်ခုဝယ်ထားပြီးတော့ မနက်တိုင်း သူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်။ မနက်တိုင်း ဘုန်းကြီးရဲ့ပရိတ်တွေ ဖွင့်လို့နေတယ်။ ဖွင့်ရင်းဖွင့်ရင်း နားထောင်ရင်း တစ်နေ့တော့ သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပရိတ်ထဲမှာ အာဏာစက်တွေပါတယ်။ အာဏာစက်တွေရှိမရှိ စမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ ပရိတ်သစ်ခွေဖွင့်ထားတဲ့ ကစက်ရှေ့နားစားပွဲပေါ်မှာ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်တွေက တကယ်လို့ အာဏာစက်ရှိလို့ရှိရင် ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ထူးခြားလာရမယ်လို့ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားပြီးတော့ အပိတ်လည်းဖွင့်ထားတယ်။ 3 ရက်လောက်ကြာတော့ သစ်ခွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့ တခါတည်း ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ဆူကြပွက်ကြတယ်။ တန်ခိုးထက်တယ်၊ တန်ခိုးထက်တယ်။ အဲဒီကစသိကြတယ်။ ခုတော့ ဘုန်းကြီးပရိတ်သစ်ခွေတွေကိုက ဘုန်းကြီးကိုယ်စားပေါ့လေ၊ ကိုယ်ပွားတွေဖြစ်နေကြတယ်။ ရှေးခါတုန်းက မြန်မာပြည်မှာ ပရိတ်ရွတ်၍ လူလောကကြီး အေးချမ်းသာယာအောင် လုပ်ဆောင်သွားကြသော ဆရာတော်ကြီးတွေ အဆက်ဆက်ရှိကြတယ်။ ကိုယ့်ရပ်ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်တာဝန်ပိုင်းကျရာ ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်က သာသနာထွန်းကားသောတိုင်းပြည်ဖြစ်တော့ သံဃာတော်များက ဘေးအန္တရာယ်ကို ကာကွယ်ကြတယ်။ ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရာ မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်က ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားထားခဲ့တယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ရဟန်းသံဃာတော်တွေက နှုတ်ဆက်ဆောင်ကြတယ်။ လူတကာတွေကလည်း ဆောင်ကြတယ်။ လူများကလည်း ကိုယ့်ဘာကိုယ်ရွတ်ဖတ်ကြတယ်။ သို့သော် ရဟန်းသံဃာတော်တို့ရဲ့ ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ခြင်းက ပို၍ခရီးရောက်တယ်။ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ နှုတ်ရွတ်ချက် အာခံတွင်းမှထွက်သောစကားသည် အာဏာစက်ရှိတယ်။ တန်ခိုးကြီးတယ်၊ ထက်မြက်တယ်၊ အန္တရာယ်ကို ကာကွယ်စေတယ်လို့ လူများယုံကြည်ကြတယ်။ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလည်း ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်။ ရှေးကထင်ရှားခဲ့တာ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပို၍ထင်ရှားတယ်။ ထိုခေတ်ထိုအခါတုန်းက လူလောကရောဂါတွေဖြစ်ကြတယ်။ ကာလဝမ်းရောဂါ၊ ပလိပ်ရောဂါ၊ ကြွက်တွေကျပြီးတော့ လူသေတဲ့ရောဂါတွေ။ အဲဒီနှစ်မျိုးဟာ အထူးခြားဆုံးသောရောဂါတွေ မြန်မာပြည်မှာ အကြိမ်ကြိမ်အထပ်ထပ်ဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီအခါ ရဟန်းသံဃာတော်တွေပင့်ပြီးတော့ ပရိတ်နာကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကို အထူးတလည်ပင့်ကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပင့်တိုင်းပင့်တိုင်း ကရုဏာရှည်ထားပြီးတော့ ကြွရောက် ပရိတ်ရွတ်တော်မူတယ်။ တချို့နေရာ ပရိတ်နဲ့မရဘူး၊ ဘီလူးတွေဝင်တယ်၊ ပြိတ္တာတွေဝင်တယ်ဟူသော အထင်အမြင်နဲ့ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါကို စီစဉ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ခဲ့တယ်။ ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါနဲ့ နှင်ထုတ်ခဲ့ဖူးတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhibhāvataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimocanāya sabbapātuvihārāya etā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhibhāvataṃ ānu ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca āsuvihārāya yāthāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yāthānaṃ khamati. Sosāseyya. Dutiyampi ettapāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhavatānaṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca āsuvihārāya yāthāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yāthānaṃ khamati. Sosāseyya. Katiyampi ettapāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhavatānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca āsuvihārāya yāthāyasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yāthānaṃ khamati. Sosāseyya. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābheno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.